Fino a che, consapevole dell'impossibilità di quell'amore, si decise ad un tragico gesto. Escalabar! Escanzala! Eskizibur! Escanzala! Escalibur, imbecille! Escalibur era la magica, l'invincibile spada custodita dal mago del lago. Ma, mi scusi, ma è per me? Soldi? Ah, ho capito. Quanto? Cinque. Va bene, scusi un attimo. Ah, le spiasserebbe col tarsi perché, sa, io non mi fido, le tengo qui nel salvadanaio. Però adesso c'ho un problema, ho solo un pezzo da dieci. Va bene, tenghi. Maladie, eccola, eccola. Ma, scusi, e il resto? Non dal resto. Va bene. Decubitus, e, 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 trumbulus, e, scambiti. Escalibur, imbecille! E va bene, ma noi tratti così, di fronte alla spada. Con te, spada magica, vincerò il torneo e la principessina sarà mia. Mmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmmm Grazie a tutti.